Tunia hi nehthei phalou, chapang hon adu adu ahi a la phalou. Hiche Kurkure ahin, hiche Kurkure, chuteng le hiche Pepsi ahin, hiche Mountain Dew ahin. Aphatlou dan chu demonstration ibol diu ahi. Chapang ho dinga gilpi nat ahilouleh gastritis ipi jeh a nei jiu ham tile, hiche Kurkure ahin, isunga hiche Kurkure toh, hiche popcorn ahin, hiche noodles, tomato sauce jong asunga aumin aneh tha diuva atui tuina dinga akoi u ahi. Hiche Diamond noodles atiuvin. Chuteng le hiche hi Lay's ahin. Chuteng le hiche Kurkure ahin. Hia chu Lay's, Kurkure, noodles, chuteng le popcorn. Hiche sese demonstration ibol diu ahi. Ajeh chu nehthei ho hi kong thei ahin. Tahi popcorn. Hiche akong thei khat chu isunga ihetna, chuteng le Mountain Dew ham, Pepsi ho toh imei a ahin, isung chu gastritis kinei ji, burn ulcer kiti chu kinei ji ahi. Tuin Lay's demonstrate bol ahi. Lay's ahin, tuin noodles. Ula la hi hiche. Aha na ha. Hia chu ichate ho tuin Kurkure. Hiche Kurkure ahin. Kurkure. Kurkure. Kurkure ahin. Kurkure. Hia chu ichate ho hiche nehthei. Tuna hi amahon aneh vang uva aphatlou hetlou lai ahin. Hia chu aphat poi ti hetsahna dinga chu demonstration bol ahi. Lay's jong phalou, Kurkure jong phalou, noodles jong phalou, popcorn ho jong phalou ahi. Burn, ahilouleh ulcer, gastritis, chuteng le adeh deh a hiche ho toh ame diuva chu en kicho ahi. Aphalou cheh ahi. Hiche, ipi ham, carbohydrate drink ahi. Iga don a ahile isung lang jong vot jeng ahi. Ahilou ikam a jong song jeng ahi. Hia chu nehthei phalou ho a kona ichate iven ti deisahna demonstration chomcha kahin bol ahi. Kipa um e.